Árstíðir. Vetur. Dagarnir eru styttri, það snjóar oft og norðurljósin sjá stundum á himninum. Hvaða orð kom upp í hugan þegar þú hugsar veturinn? Snjór. Snjókorn. Snjóboltar. Sleði. Húfa. Trefill. Kuldagalli. Vettlingar. Skautar. Heitt kakó. Segjum orðin saman. Snjór. Snjókorn. Snjóboltar. Sleði. Húfa. Trefill. Kuldagalli. Vettlingar. Skautar. Heitt kakó. Veistu hvað kemur eftir vetrinum? Vorið. Núna erum við komin aftur á byrjunarreit. Árstíðirnar endurtaka sig síðan aftur og aftur. Segjum þær saman. Vor. Sumar. Haust. Vetur. Árstíðir.